Upper Degram alongta Lunkan Ame Kepaman. Nilip MSC constituency Keparlo Inglong Ahavar Upper Degram Lokhiram Rongphar Arong Along Aningkan Bang Ason Thak Sengkan Kimyahut Lunkan Ame Kepaman. Upper Degram Village Development Committee UVDC Upper Degram Youth Committee UYC Laben Upper Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangaphan Juning Rilo Prabjin Pen Upper Degram Lokhiram Rongphal Arongarat Kiduk Kisunga Pharman Lamchap Ateng Akamtak Klempa Chunbek Fokusi Juning Kedamtang CM NGA DA Festival Ahut Hangcherop Karenga Long Kebang Ahut Lamchap Atengki Koilamati Pen Hangcherop Karenga Arong An Leng Thoratowar Kaselam Ahut Telong Taselam Pon Fokusi Pherangke Karjukut Lamte people. Laben rong arat atung chelang pet pen pinpura dosita CM Arideng Bidunlong. News Desk Report Karbi Anglong News. Itulang lapian hola Upper Degram na tumla tuwar dolong kabe pothak nang lihin ben pilo puji laga. Hola dek dolong ngawilong muni.
ang tumla non Tengkera langso rong asar the minder kram salapen tengkera langso chari asong TCA pen patir piponsi tengkera langso center isi ningkan kimi lunkan amalin katalon pon pini nijang Karbi Anglong lakha phorong khang constituency ke parlo tengkera langso pathu aklamalong TCA mate tengkera langso chari asong pen patir piponsi ningkan kimi ning arong aje chipidun pen lunkan amalin katalon sitame asengkan bang asonsi talon ponbo Alohi aman pen rong asar sar minder kramsa Robert Timung manager Karbi Hemtun Guwahati lapen sar Mirjeng Ronghang deputy director of tourism Karbi Anglong KAAC Chetonglun pen RDP de Labangso lunkan amalin katalon along kacho phapon lunse po lunse pilake Christine Teron Dipu City Rep Kiran Ingtipi Karbi film actress Harbamon Ronghang H3 Emunik Ranghon Teron Ranghon Karbi Sivajit Terang Inglong aso lapen nong e daim Karbi lead guitarist atum chetong dunsi bangso ningkan kimimate lunkan amalin along alir alon acham Promesor singnar ahem me chopidet pen sorkar pen puthot kerap ke palepon Lakhain koira truck duar baguri MAC constituency ke parlo kohora rong tara singnar arong kedamtang ningkan kimi arni arkoi ni phai isi arni rong asar promesor singnar ahem me chopidet pen ajok sorkar pen kerap ke pajir konthu Arkoi ni phai ke thom arni kohora chandra singh rongpi arong SGB rising rongpi ahem the kup along bokajan civil SDO ahin pen pekar om phule phukok sang han lapen tilpar hai hoi sitame rap teka Lason si Karbi Anglong arat aphan birta kimi pachini than teka hem me ke chot sining ame ke klo tomon ke thepen hem ret kana hok lapen lang ke thepen kanglum ki sungka che tonga tuma phan sitame sarkar ahin thedung akerap do pusi than pachini Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education in Church EM Richard Tokbi pusitame tongsekot pen arjulong si men pen ke choki junji aphan pura tangka suri kep akera paledun si karjulong pen paledun thu son si kisung ke phokache tong atum sitame arni angbong mate 24 hours angbong police station along report paledam nangji puta than pachini teka la pension si civil SDO office along sitame arni siang bong birta pale nangji pusi than pachini Daihori pen Amos Inti. Pini definitely kohora arong nang palik lo. Atumi birta gel SGB sorkari
la